NAVU, dri dei wroko, a fosi dei fu november 2017. Mi na Manuela Turni, disi na STVS Nyunsu. Ini juli 2014 granlanti fu Sranan agri nanga a Europese Unie fu seti bunbun sani ini prani a fersi, bakratongo kari en ontwikkeling. Ini a pisitori disi ministri Suresh Algoe fu Prani, Kweki nanga Fisitori taki dati tu sani prenspari. Wan na a dyaranti tapu bun nyan sani nanga di fu tu na nofo krakabaka gi praniman. Te wan sma wani du wan sani ini prani tori, den kan feni yepi na Europese Unie. Ini a pisitori EU e yepi nanga afu, Algoe taki. Te den prani sani gro fu nyan, a libimakandra e feni bun ini disi owktu. Boiti bedrijf di e seti na verwerking pisi, wan laboratorium de tumsi prenspari. Ala sani abi bun ondrosuku fanowdu fu man puru ala bun di man na ini. A project feni moni fu na Europese Ontwikkeling Fonds fu erfu. A moni na 12,8 miljoen euro. A project disi de ini makandra anu nanga na Food Agriculture Organization. Te sma di e siki no abi langa moro fu libi, den abi wan spesrutu sorgu fanowdu, bakratongo kari en palliatieve zorg. Charlene Wormer, edeman fu na Hospice de Horizon, e agri fu na spesrutu sorgu disi tron wan pisi fu na basispakket fu den ziektekostenverzekeraars. A orga wani dati a sorgu gi sma di no abi langa moro fu libi kon ini wan wet. A mus tron wan musu sani ini a libimakandra. A sorgu mu ferlekti den hebi lasti dei fu den sikiwan. A sorgu disi moro furu e feni presi na sma di abi wan siki di no man dresi. Owktu na siki mu de so fara dati trutru yepi no de moro. Hospice de Horizon na a orga di tapu professioneel fasi e gi na sorgu disi. Nomo a diri pe furu sma ini a libimakandra no man pai en fu den saka. Fu ala sma kan feni a sorgu disi, a mus kisi krakabaka fu wan wet, Wormer taki. Tide wan terras teki ini gebroiki fesi na panti fu Hospice de Horizon. Disi na wan kado fu Stichting Staatsolie Foundation. Den kwekiman di de bondru ini na Stichting van Kleine Herkauwers in Suriname wani krakabaka fu na ministeria fu Prani, Fisi nanga Kweki tori te a e go fu produseri moro ini a sector. Ambra basi Robbie Garsraj wani taki a mu kon so fara dati Sranan kow nanga skapu meti kan seri gi 25% moro bunkopu. Na stichting wani dati granlanti ini na orga fu na ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori kon nanga tra grasi sortu. Now den kow nanga skapu abi moro ten fanowdu fu doro den kilo di de fanowdu. A asi grasi di den kow nanga skapu e nyan now no abi nofo vitamin. Now a ambra basi e kweki tra sortu skapu di ini wan pisiten fu 18 mun doro 180 kilo. Na stichting wani tak' granlanti mu yepi nanga a import fu nyun skapu nanga kaw. Owktu Garsraj e wroko nanga techniek fu na ten disi fu gi den skapu fu en nyan. So fasi a e puru moro leki trawan na ini en skapu. Ini a pisitori fu den techniek fu a ten disi Garsraj wani owktu dati granlanti e krakabaka ini na orga fu na ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori. Na ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori, LVV, o wroko makandra nanga a kustwacht te a e go fu kibri den fisiman di e fanga fisi fu seri gi a libimakandra, bakratongo kari en bevolkingsvisserij. Esde ondrotiri fu na visserscollectief Agrupa disi gi ministri Algoe wan brifi ini san den e ferlekti den ati fu den problema ini na fisisector. Ministri kari na grupa kon na ini fu man taki na tafra lontu. Direktoro fu kustwacht, kolonel Slijngard, Ivan Granos nanga den tyariman fu na visserscollectief teki prati owktu. Den ala broko ede fowdu nanga na beleid fu den vergunning. A moro bigi problema na pe sma nanga ekspresi e fisi na presi pe a no mag. Di sorgu dati now na ministeria fu LVV makandra nanga na kustwacht e wroko seriusu fu man feti na illegaliteit. Tide na Sint Bernadette skoro tapu 65 yari. Ala sma ati firi breiti, den skoropikin ben weri falek moi. Sint Bernadette skoro e teri 509 pikin nanga 27 skoromeester nanga juffrouw. Direktoro Marto Di Kromo taki dati a skoro na wan famiri, dati meki ala watra den e psa sondro wan muiti. Owktu na christelijk skoro hori wan fesa tide. A skoro na fu Stichting Scholen met de Bijbel. Na skoro tapu 120 yari. Ambrabasi fu na stichting, Romar van Leeuwarden, na wan skoromeester now. En owktu ben de wan pikin fu a skoro disi. Tapu na christelijk skoro 30% fu den skoropikin na brasyon. Disi kon bika a skoro opo gi ala sma. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi, tan bun.